Рауль Кьышьмариа иҭаацәара ари аҭыԥ аҿы акыр шықәса ҵуеит инхоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан шаҟантә аӡы рыҩны иҩналахьоу егьыргәалашәаӡом. Аԥшәмацәа ирҳәоит, ргәырҽанӡамкәа ирыжәлоз аӡы ишзацәымцоз ԥстәи-ԥсаатәи. Уажәшьҭа ҳгәы раҳаҭны ҳацәоит, амш цәгьаан аӡы ҳаҵалап ҳәа ҳшәаӡом ҳәа азгәеиҭоит Рауль Кьышьмариа. Ақәа ианауаз есқьынгьы аҩныҟа иҩналон аӡы знык, ҩынтә, хынтә, хәынтә. Уажәы идрыцқьеижьҭеи, слава богу, қьамала ҳацәоуп, иҟарҵеит ишахәҭаз, ирылшоз уи зегь ҟарҵеит. Ари амҩаду аҿы инхо аҭаацәарақәа аӡы уаҳа ирыҵамло аҟаҵара зыӡбара уадаҩу зҵааран иҟан. Рауль Кьышьмариа иҳәоит, аандақәа зегь дрывалан ажрақәа шавигахьаз, аха уи акгьы иамыхәаӡеит, аӡы шрыҵалац ирыҵалон. Агәылацәа изныкымкәа рҽазыршәахьан аҭагылазаашьа аԥсахра, аха уи зегьы алҵшәадан. Мышқәак раԥхьа Аҟәа араион ахадара адҵала атехника ҷыда ахархәарала аусурақәа хыркәшан. Аӡышьҭра зегь рыцқьан, акыр шықәса рыҩнуҵҟа аӡы иаанагоз, еиқәылаз ахаҳә ықәхын. Ари ижәбо аӡы мҩангага аӡы аҵымкәраауа иҟан, иқәгаз аҿыгҳара иаралагьы иубарҭоуп. Зегьы иҭабуп раҳҳәоит, аиҳабыра, телевидение аус жәуит, аџьабаа шәҳарбеит зегьы, идуӡӡан иҭабуп, ари даара аус дууп иҟашәҵаз, ари 40 шықәса ҵуеит, аӡәгьы иҟаимҵаӡеит уажәы. Ушьҭа 15, 15 шықәса иазхар, ма 10 шықәса, уигьы ҳазы аус дууп даараӡа. Араҟа иху ацҳа акәзар илаҟәцәан, убри аҟынтә аӡы ирбылгьо иаанагоз аҵлақәеи агәами уи иаҵачуан. Ацҳа маҷк ишьҭыхны аҵа рыцқьан. Ажәакала, 40 шықәса рыҩныҵҟа имҩаԥырымгацыз аусурақәа зегьы мҩаԥган. Иазгәаҭатәуп ари аӡиас шаҟәоу амш цәгьақәа раан амедицинатә ҵараиурҭа азааигәара узмиасуа иҭачуа. Иароуп Бегәа имҩаду ахь абжьаларҭаҿы ацҳа иҵасуагьы. Ӡиӡариа имҩаду аҿы инхо ирҳәоит, агәра ганы ишыҟоу аӡышьҭра зегьы ирыцқьазар, ари аҩыза апроблема акыр шықәса ишыҟамло азы. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.